Nyob zoo nawb kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws, ntawm no yog peb tuaj nyob ua ib lub camp, tuaj nyob luaj teb na. Yog li ntawd peb tuaj nyob ob peb tswv thiab, nyob tau lom zem kawg nkaus li. Tiam sis thaum uas mus luaj teb mas nkees tshaj plaws li nej ib tsoom sawv daws. Luaj teb ntxhov ntxhov thiab hav zoov loj loj, nyuaj siab tas tas li na ib tsoom me phooj ywg sawv daws na. Tuaj nyob ua ib lub camp nyob rau ntawm ntug dej ntawm no, kuj yog hais tias rau xya tswv thiab. Tuaj nyob rau ntawm no ces tuaj luaj teb ib ncig ntawm tej no mus rau puag tim tej tid. Tom tej no sawv daws puav leej muab luaj teb tag kaj lug li no lawm xwb nej tsoom sawv daws. Cov phooj ywg sawv daws, tag kis no ces peb npaj siab ua tshais noj ces yuav mus pauj zog, pauj zog thiab pauv zog na. Ntawm no ces yog kuv poj niam tseem tab tom hau ib tug ntsooj. Tag kis no ces noj nqaij ntsooj xwb na. Tsis muaj tsi noj na, luaj teb tsis muaj zog li. Lub tsev no yog wb ob niam txiv lub na, lam muab khau dog dig li no tau nkaum nyob luaj teb xwb. Ho lub tsev tom no yog ib tug kwv lub, kuj hais tias khau dog dig zoo li qhov nej pom ntawm no thiab xwb. Lam tuaj nyob ua dog dig li no, luaj teb tag ces yuav rov qab mus tsev na. Sawv daws puav leej ua tshais zom zaws npaj yuav mus luaj teb no na. Peb lub neej Hmoob ces kaj ntug tag kis ces zoo li no xwb na. Nyias npaj nyias yuav mus lub luaj qoob luaj loo xwb na ib tsoom sawv daws. Saib nawb cov phooj ywg na, nej saib peb mus sib pauv zog luaj teb seb lom zem zoo li cas na. Peb yuav mus luaj thaj hav zoov puag tid na, xyoob puj tswm thiab xyoob hmob ntxhov kawg nkaus li na. Yog li ntawd ces kuv coj peb sawv daws mus saib Hmoob lub neej luaj teb seb nws ho lom zem thiab ho nkees zoo li cas na. Tej tsob xyoob no ces yeej yuav ntov kom tau tag nrho li na. Tej tsob no tseem me xwb na, tej tsob loj loj ces ncig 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 hauv, hauv paus no ces du lug npaum nkaus kab nas xwb na, rau qhov tias nws ntom ntom ces nws yuav luaj tsis laib rau hauv plawv ces tsis zoo luaj thiab ces ncig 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 hauv paus no du lug xwb na. Tej tsob no tseem me, tej tsob loj loj ces nyuaj siab kawg nkaus li na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ob peb tsob no ces kuj yog nyob rau ntawm ntug hav dej lawm thiab ces yog li ntawd kuj yog ntawm ntug teb lawm thiab ces lawv kuj tsis luaj. Ces yog li ntawd kuv tsoom me phooj ywg sawv daws, ib pliag no nej mus saib peb sib pauv zog luaj teb puag tim phab hav xyoob, hav xyoob hmab puag tid seb nws lom zem zoo li cas na. Tej lub no ces ib yam pas tab kuv hais, lawv ntov tsis laib ces lawv cuam taws rau na. Lawv cuam taws rau tiam sis mas Nws kub tsis tag thiab nws kub zoo ib qho me me zoo li no xwb. Tsob xyoob txaij no ces loj tshaj plaws li ces lawv ntov tsis laib li ces lawv lam ntov ua dog ua dig raws sab nraum no xwb, sab hauv ces nyob rau hauv plaws no ces lawv ntov tsis laib no li na. Lawv ntov tsis laib li ces kav liam tsis ntov li, cia seb lawv puas cuam taws rauv taws hlawv nyob rau hauv tsob xyoob no kom nws vau kom tag xwb na. Tuaj tej qho ntxhov tiag tiag. Lub neej no ces, lub neej Hmoob no ces xa tej qho no xwb ces tsis paub hais li na. Ntxhov tiag tiag. Nkag li nkag huv ti no xwb. Tej koog ntom nti li no xwb yeej luaj kom tau pais li na, yeej luaj kom tau mus li na. Tej koog no nyuaj tiag tiag peb lub neej Hmoob os. Haj tseem nkag tej qho me tsaus ntuj nti, ntxim muaj ub muaj no kawg nkaus li thiab tiam sis yuav tau mus li na. Ntuj nyuam qhuav los nag tag qias qias nag nkaus li. Txom nyem tiag tiag li. Tej no ces xyoob hmab li xyoob hmab thiab xwb. Kab pas tas peb luag tag ces yog xyoob kub tswm, tiam sis kab no ces xyoob hmab nkaus lawm xwb. Tuaj teb txaus ntshai tiag tiag thiab, cov xyoob no ces loj li loj ho. Ntov ces tag me phooj xwb na, vau vi vog rau tej no ces xyoob tag ntau li ntau xwb na. Xyoob ces sib pub sib qaub ces tag me npij me phooj rau ub rau no xwb na. Teb ces coob kawg nkaus li thiab, ib co nyob rau puag tom teb lawm thiab. Ntov xyoob ces vij vij vog vog rau rau no, luaj ib pliag xwb ces mus rau puag pem tej roob lawm na, rau qhov peb coob heev, peb coob heev ces luaj qig sai heev na. Cov hav zoov no ces hav xyoob loj loj xwb na, hav xyoob thiab hav ntoo loj loj xwb na. Luaj txaus ntshai heev na, thiab luaj tau nkees tshaj plaws li thiab, luaj tau lom zem tshaj plaws li thiab. Tsis paub li lub neej no. Ntov tej rab txuas zoo li no, muab tej hav zoov no ntov mas tsis paub hais li nawb ib tsoom saib sawv daws. Muab mam ntov na, muab ntov cauj thiab os. Nej saib na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, lub neej luaj teb txaus ntshai tiag tiag. Xyoob no ces vau vij vij vog voog tag me phij npoj phooj xwb na. Xa ua nws peb cov luaj ntawm no ces xa nws pliab ti nkaus av xwb na. Lub neej luaj teb tsis ib qho yooj yim rau peb sawv daws na. Txaus ntshai tiag tiag na. Peb Hmoob lub neej yog ib lub neej uas tsoo hav zoov hav tsuag zoo li qhov nej pom ntawm no. Txawm hais tias cov ntoo yuav loj npaum cas los yeej muab ntov kom laib, thiab cov xyoob yuav ntau npaum cas los yeej yuav muab ntov kom tag nrho li. Peb Hmoob lub neej yog ib lub neej uas txom nyem tshaj plaws li. Yog hais tias yog cov muaj ces kuj tsis luaj twg, yog hais tias cov txom nyem ces yeej tau mus nrog hav zoov hav tsuag sib ntsuas zog thiab npaum nkaus li cov hav zoov hav tsuag cov xyoob ntoo no tu qaug peb li na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, nyob rau ntawm ib thaj teb no ces peb yuav luaj kom tau li 10 tais hnub thiaj li txaus rau peb na, thiaj li txaus peb ua teb ib xyoos. Yog hais tias ib yim neeg tsis ua ntau li no ces yuav tsis kam peb noj mus dhau xyoo thiab, ces peb thiaj li ua ntau ntau zoo li no na ib tsoom saib sawv daws. Ntawm qhov uas nej sam sim pom nyob rau ntawm no yog ib co tsev uas sawv daws puav leej tuaj nyob luaj teb ua teb. Ob peb hnub i ces lawv ib txhia tseem tsis tau tuaj ntxiv peb ces kuj tseem tsawg, ho ob peb hnub no ces lawv tuaj ntxiv peb lawm thiab ces lawv ua tsev rau ub rau no thiab nyob coob coob zoo li no lawm na. Thaum uas sawv daws luaj teb rov qab los txog ntawm qhov chaw nyob no ces kuj tham pem tau lom zem kawg nkaus li. Tiam sis thaum uas rov qab khaws txuas rov qab mus luaj teb ces mus tib co ntshaus ntsho lawm xwb na. twb coj nkees nkees lawm xwb vim hais tias luaj teb tau ntau hnub kaum tawm hnub los lawm ces lawv rhuav tes rhuav taw kawg nkaus li lawm. Sawv daws puav leej tuaj nyob rau ntawm ntug dej ces daim dej thiaj li ze na. Ces cov tsev no kuj yog ib co tsev uas vov ntaub thiab xwb. Yog hais tias los nag ces yeej tsis tshua laib ne ib tsoom phooj ywg sawv daws na, yeej xaus nag rau sawv daws kawg nkaus li. Saib nawb kuv tsoom phooj ywg sawv daws na, ntawm qhov nej pom no ces yog peb tab tom tuav ncuav na, tuav ncuav toj siab. Ntawm no ces hais tias yog tuav ncuav toj siab no na. Muab cov qos coj los tso rau hauv lub lauj kaub no los yog cov mov coj los tso rau hauv no ces mus txiav tus qhau loj loj coj los lij na, tus qhau loj loj tseg lub mag coj los lij na, mos tshaj plaws li na tsoom saib na.